Mbica nene itũũra-inĩ rĩa Mukuru kwa Njenga nĩ ya kuhingana kwa mitaro ya gutwara maai ma giko. Aikari makoretwo magikaira thirikari ya kaunti ya Nairobi kumahatura ugwati-inĩ uyu uria ukoretwo umangetheire kwa ihinda. Na ndire hindi ingithama ni undu wa sewage. No ni ingienda kumenya kana andu aria twathurire no matuteithie. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatatu muciĩ wa Hereni Njeri ndũraingĩrĩka amu kiugo gĩa sewage kĩarĩire gwake nja. Yambĩrĩirie kuma tũmaĩ tũnini ngĩciria hihi ĩkuuma ĩcoke ĩthiĩ no yathire na mbere na kuongerereka. Wikinya muthenya wa Thursday tukiremwo ni kuma nja kuri muthenya wa ira Friday turaiga murango wi haha nigetha tuhote gugutaganiria mundu agithii mwena uyu ungi. Riu kuri muthenya umuthi muthenya wa Juma ni turemirwo nginya ni kuma nyumba na maai macio riu ni maraingira nyumba na ni maai ma maai. Ageni mabanganite tani ati ni megucera gwake matinaingira thutha wa gukora nyumba yake ithiururukiirio ni mwariro wa maai ma giko. Toka twakinya twakora kwina sewage nyingi muno tutingihota kuingira atwira twambe tuikare haja tumenyera sewage kurutwo. Tani ni makire muno ndarigwo andu kamaikaraga atia guku. Ukiuma gwake na tuo mitaro turia aikari menjaga twa guthereria maai ni tuhinganu na kiria gikirite guku ni kihera kia munungo muru. Twamera guku ni kuhingite moke mahingure maugire no nginya mangiheo mbeca nigetha mahingure sewage iyo. Koguo ni mbeca iria metitie ni ndiari nacio koguo ndiari no hoti uria ingahotire gwika. Haha guo ni siwara-ini ikoragwo egereire haha igaikũrũkana guku kianda na koguo riria hingite ni cokagia ritani guku gwakwa. Miferethi ya maai matheru nayo itukanite na maai ma giko. Aikari magetigira ni uhuthu giko giki gitukane na maai matheru. Tunaweza shikwa hata na kolera, lakini sasa ni vile sina hata wezi. Tumelia kwa serikali itusaidie. Sasa tunapeleka kilio mbele tuone kama tutasaidiwa na kuuza. Sasa hapo ndio tumetegemea. Na nyinyi kwa mnasikia ikinuka mbele? Hata saa hii tunashindwa kuongea na wewe, ni vile tunajifosi kuongea. Hii wameifungua juzi. Wakifunika hii kwangi na shida sana ikiwa imefunikwa, lakini sasa ile imefunguliwa ndio inakuanga na shida sana. Unajua mvua ikinyesha mingi inaweza tokea juu imwagika hapa chini. Batoni iria ikoretwo igitafania utheru matura-ini ma Nairobi ndiri yoneka guku Mukuru. Wakuje katika ground hiyo, hata Songo mwenyewe akuje hapa ama aongee na ile watu wanafanya kazi na hawa, wakuje wasaidie ground hii, watoe takataka, wafungue sewage, maneno hiyo chafu ishe. Dukana ifada cia irio ihakanetio na mitaro endia na aguri makiuga maikaraga manyitireire mara na ngudi magitigira mituthuko ya mirimo. Kwanza sana sana githeri na maragwe. Juu maragwe umeshapika na hapa penye tunakaa sina sewage. Mtu ataweza ogopa umempikia umeweka hiyo maji ya sewage kwa githeri, mtu anaogopa kukura. Kama saa hii kama vile tumefunga duka, najua tutaweza sahau kama mandazi ko open ile. Na hiyo ni kitu ya kwanza, ni kipindupindu. Sasa tuseme umekuja nikuuzie. Basi utaanza kucomplain, ai na hii harufu imetokeleza wapi? Kumbe ni sewer drain. Hata mimi na feel vibaya kuuza chakula mbele ya hii. Lakini sasa nitafanya nini? Na hapa ndio napata mapato yangu ya kila siku. Sina kazi nyingine ya kufanya, hii ndio nategemea. Thengia ya ugwati wa mirimo, ugwati ungi munene kuri ciana ni marima maya maria matiganeirio mari makunure. Gutari nganja mbica iria iguku gicagi kia Mukuru kwa Njenga ni ugwati wa mirimo iria yumanaga na maai ma giko, uteithio wa uruma kiroreria kuri atongoria na muno makiria kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.